Więc jeśli oglądasz ten film, to pewnie jesteś zainteresowany kupnem Atari Jaguar. Pozwól, że ci pomogę i doradzę, na co zwracać uwagę, aby nie wpakować się jak hajto w babę na pasach. Od razu odpowiem na palące pytanie, czy w ogóle warto? No nie warto. Jeśli nie jesteś zbieraczem retro klamotów, a tak po prostu chcesz sobie kupić, to daj se spokój. Wydaj swój hajs na wino, kobiety i śpiew. No ale jeśli jednak usilnie chcesz kupić Jaguara, to posłuchaj. Zasadniczo Jaguar nie miał rewizji. Wszystkie konsole wyglądały tak samo, więc nie ma tutaj zbyt dużo do zastanawiania się. Jaguar nie ma blokady regionalnej, więc jaki byś nie kupił, będziesz mógł odpalać gry z dowolnego regionu, co jest też niezłą wiadomością. Na początek warto rozejrzeć się za Januszami, co nie wiedzą, co sprzedają. Czasami można trafić na aukcje z uszkodzonymi Jaguarami, bo jak podają w aukcji, konsola się nie włącza. Jest tutaj pewien haczyk. Konsola się nie włącza, dopóki nie ma karta w slocie. Wygląda wtedy, jakby była po prostu martwa albo popsuta. Ale jeśli zasadzisz jej srogi kart w slota, od razu się wybudzi. Wiem, że to long shot, ale można popróbować. Ja ze 2 razy takie aukcje znalazłem na eBayu i jak łatwo możecie się domyśleć, chętnych do przycebulowania nie brakowało. Jeśli chodzi o pady, mamy 2 rodzaje. Zwyklak i Pro. Jak w zestawie masz już zwyklaka albo planujesz kupić jakiś pad, daruj sobie wersję Pro. Korzystają z niego 4 gry, w które pewnie i tak nie będziesz grał. Zwykły pad jest w porządku, jeśli nie przeszkadza ci wzbudzający litość design. Można poszukać alternatywy third party, na przykład od naszej najlepszej słowiańskiej łódzkiej firmy MAT. Ma on co prawda mniej przycisków, ale w gry, które korzystają z większej ilości guziorów jak Doom, może być problem, albo całego Dooma będziesz śmigał z pistoletem na komary, bo nie zmienisz na nic innego. No ale przynajmniej będziesz miał satysfakcję. Warto pamiętać, że kupując Jaguara dobrze, aby miał w zestawie kabel wideo, dlatego że Jaguar nie korzysta z normalnego kabla wideo jak wszystkie chrześcijańskie konsole, ale ma własny wtyk, który jest z wyglądu w zasadzie podobny do niczego. Oryginalny kabel ma z drugiej strony wyjście kompozyt, więc obraz będzie brzydki jak kup z kołosia, ale spokojnie. Można kupić kable z przejściówkami na SCART. Te ostatnie to tylko samoroby, bo nie ma odważnych wojowników, którzy zajęli się produkcją tychże kabli na szerszą skalę. Ale RGB da ci obraz ostry, że piksele poharatają ci czoło. Oczywiście jeśli chcesz podpiąć Jaguara do swojego Ultra 16K Extreme FabFab OLED Madafaka 3D, no to się nie uda. Albo dokupujesz ustrojstwo, które konwertuje obraz na HDMI, albo OSSC, albo RetroTinka, albo coś w podobie. Najtańsza taka przejściówka z kabla SCART kosztuje około 40 zł i krążą historie i legendy, że podobno działa. Jeśli chodzi o zasilacz, może być oryginalny, ale jak nie ma w zestawie, bo akurat sprzedający udusił nim swoją sąsiadkę i ukrył narzędzie zbrodni, to też się nic nie stało. Kupujesz zasilacz, który ma na wyjściu 9V i 1,2 A. Niestety nie nazwę końcówki, bo nie wiem jaką to ma nazwę, ale widzisz ją na fotce. Są zasilacze, które pasują do wielu konsol, można sobie ustawić ich moc, jak i zmienić końcówkę. Nie jest to jakoś Apple, ale powinno styknąć do partyjek na Jaguarze po kilku harnasiach. Najważniejsza rzecz, kupionego Jaguara trzeba od razu oddać do recapu albo upitolić recap samemu. Chodzi o wymianę kondensatorów. Jeśli konsola wyłącza się, ma problem z obrazem lub dzieje się cokolwiek niezgodnego z tym, jak Bóg zaprojektował Jaguara, nie kombinuj, nie kręć śrubokrętem w slocie na karty. Pierwsza rzecz, kondensatory. Powtórzmy to razem. Kondensatory. Jak po wymianie nadal coś nie bangla, znaczy, że problem leży gdzie indziej, choć to raczej marne szanse. Często zepsute Jaguary mają jedynie wylane kondensatory, które można wymienić i przywrócić go do życia, jak Menel swojego ziomka wlewając mu w gardziel małpkę lubelskiej cytrynowej. Także nie panikuj. Na 95% kondensatory do wymiany. Jeśli masz za dużo pieniędzy, no to wiadomo, możesz wesprzeć mnie na Patronite. A tak poważnie, jeśli masz dużo pieniędzy, to poważnie wesprzyj mnie na Patronite. Dobra, tam, żarciki. Jeśli chcesz kupić jakieś akcesoria do Jaguara, to nie ma tego za wiele, ale i tak szkoda hajsu. Jest na przykład ustrojstwo do podłączenia 4 padów. Powiesz, o, to super, ale działa to tylko z jedną grą, NBA Jam, i kosztuje więcej niż konsola, więc w sumie chyba lepiej odpuść. A pewnie i tak nawet nie masz trójki kolegów, aby z nimi pograć. No dobra, giereczki. Atari Jaguar jest o tyle fajny, że ciężko trafić na podróbki
gierek. Wiadomo, oryginał to oryginał. Mogą zdarzyć się fejki, ale przygotowania fejka często cenowo wychodzi więcej niż oryginał, więc ludzie po prostu tego nie robią. Karty na Jaguara są w dwóch wersjach. Takie, które na plecach mają wielki napis Jaguar i takie, którego nie mają. Nie panikuj jak nie ma, nie znaczy, że jest to podróbka. Część z kartów tak miała, więc jest to normalne zjawisko. Karty zawsze były ciemnoszare. Jeśli ktoś próbuje ci wcisnąć Special Edition na karcie różowym w zielone grochy, to fake. Gry można kupić w komplecie z pudełkiem i manualem, co polecam, lub luźne karty. Jeśli masz luźnego karta albo luźny stolec i chciałbyś w pudełko, to na eBayu można kupić samo pudełko w postaci replacement boxa. Takie trochę zakłamywanie rzeczywistości, no ale niektórym to się przyda. Ogólnie ceny gier na Jaguara są wysokie. Nie dziw się, że jakiś totalny krapiszon, którego nie chciałbyś ruszyć patykiem, kosztuje grubo ponad 500 cebulionów. Na Jaguara to normalne. W zasadzie poza Cybermorfem, którego w sobie mają wszyscy, każda gra to mniejszy lub większy unikat. Najlepsze tytuły, jak Aliens vs Predator w kompletnej wersji będą kosztować i to srogo. Kupując grę, sprawdź, czy wszystko jest w zestawie. Manual, pudełko to oczywistość, ale gry na Jaguara miały też specjalne nakładki na pada. Na przykład w Aliens vs Predator były ich 3, a w Doomie na przykład była 1. Nie wszystkie gry to posiadały, ale część tak, więc jeśli chcesz mieć kompletną edycję, zerknij, czy czegoś nie brakuje. Teraz już wiesz wszystko i jesteś wytrawnym kupcem, który wie, czego chce. Nie daj się robić wała. Powodzenia! Jeśli poradnik ci się przydał, strzel suba, daj komcia, daj lajka, daj mi 5 zł i uderz w dzwoneczek. Do zobaczenia w kolejnym poradniku. Jeśli film ci się podobał, zachęcam do subskrypcji mojego kanału tutaj lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl tutaj. Film o podobnej tematyce znajdziesz tu, natomiast tutaj znajdziesz film wygenerowany przez algorytm YouTube'a.